يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. رزقنا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين والحمد لله رب العالمين. آمين. Аби нилъеца рицун, цинги рицун бажарулел гӀадамасда гӀадам гьадин божизе гӀажаиб-гӀажаибал караматал рукӀун гурого, нилъеда бицун чи божизе захӀмат гӀадинал лъугьа-бахъинал руго гьанир. Цинги нус-нус чиясда данде цо-цо чияс, цо-цо чи гӀураб бо букӀун гьанир имамасул. Цинги гьединаб бацӀцӀадаб ният гьабиялдалъун, гьеб бацӀцӀадаб нияталда Аллагьасул диналъе гӀоло къотӀи рахъиналдалъун гьел чагӀазул цӀар къойидаса къойиде кӀодолъун гурого гӀодегӀанлъи гьечӀо гьезие. КигӀан нилъеда лъала хӀукуматаб заманаялъ цинги гьезул цӀар рехсезе гьукъананиги, нилъер Дагъистаналъул халкъалъул рекӀелъе гьезул цӀар нахъе инчӀо. Жакъаги къо банагӀан гьезул гьел кӀодо гьарулел. Цинги жакъа бихьулеб бугищ нилъ сундуе гӀоло гьабго чинав чи гьаб халатаб нухде къоде вахъун вугев? Гьал чагӀи Аллагьасул нухда шагьидлъарал шагьидзаби рукӀиналъе гӀоло гьезде зияраталъ гурищ? Аллагьас гьелгун цадахъ данделъизе хъван батаги. Гьанже нилъее цо кӀиго рагӀи абизе рагӀи кьолеб буго нилъер гӀалимчи ГӀусман ХӀажияс. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьадаб ассаламу гӀалайкум, хирияб исламияб жамагӀат, гьалбал. Дица гьаниб щибха бицине, бицин цӀакъ гӀемераб жо буго алъул, диналъул вацал, балагьея. Гьаб имамзабиги, гьаб АхӀулгохӀда гьал хӀалтӀарал гьал чагӀиги, гьал чагӀи рукӀинчӀанани, жакъа нилъ гьадин рукӀине рукӀинчӀелха. Нилъ рукӀине рукӀана гъоб нилъеда сорохъ ругел Азербайджан гӀадин, дурехунал Средний Азиял чагӀи гӀадин, исламги лъугӀун цӀаргони батичӀого рукӀине рукӀана нилъ. Гьаб нилъ гьадин ратиялъе сабаблъун ккарал чагӀи ругьал. Гьев имам Шамил абурав чи гӀажаибав чи вукӀун гьев. Гьесулъ данделъун буго киналниги цинги гъол лъикӀащинал Жал цӀер гӀадинха. БахӀарчилъиясул камилаб букӀун буго, гӀелмуясул камилаб букӀун буго, гьунариясул камилаб букӀун буго. Цинги гьединаблъунги гьеб гуребги цинги жаниса тӀарикъаталъул гьеб рахъалъги камилав чи вукӀун гьев имамха. Гьесул цинги, гьесул хӀакъалъулъ просто дове хӀежал щурмал нилъеца гъосул хоб цӀехолаан, гьанир ругеб мехалъ цо доб БакъигӀалъул къватӀибехун бугоан кколеб бугана. РахӀимагьуллагь, ГӀасан МухӀаммадгин дуре щвараб доб хоб цӀехараб батараб мехалъ, ГӀасан МухӀаммадица абуна, валлагьилаха, букӀинчӀеб рокьи бижанила гьамил масаб, хоб бугеб бакӀалъ гьараб мехалъ абун. Гьединаб бакӀалда хобги щвана гьесие. Аварагасул имгӀал ГӀаббасидаса ункъоялгун манзил гьоркьоб гьечӀеб, аварагасул яс ПатӀимат йигеб, гьединго дол силсилал загьабун абун дол ункъалго дол чагӀи ругеб бакӀалда, аскӀоб бакӀалда хобги щун гьесие. Гьесул жаназа кӀалъан буго гьеб бакӀалда. Гьеб жаназа абун буго: «Я рамсу, кун нуран ли нафси ва равзатан ли унси», – абун. Дун вукӀайлаха дир черхалъе нурлъунги, дир цинги дир ракӀалъе ахлъунгин абун абураб магӀнаялда. Гьедин жаназа кӀалъан буго гьесул. Гьединаб ахир ккун буго гьесул. Гьанже, диналъул вацал, гьаб нилъеца гьаб ислам дин лъазабизе ккола. Гьаб нилъеца лъазабизе, гьаб лъачӀолъиялъ нилъеда бихьулеб буго гьаб хӀатӀи. Гьав имамги, гьал сагъарал чагӀи мушрикал капурзаби рукӀин абун чагӀи рахъана нилъеда гьоркьор. Гьал чагӀи мушрикал ругел чагӀи рахъана. Ай тӀарикъатал ругел чагӀи мушрикин абул чагӀи рахъана, гьел рекана гьел. Гьаб нигӀмат нилъее кьурал чагӀи, гьезда гьеб рагӀи абул чагӀи рахъана. Гьедин рахъинчӀого рукӀине нилъеда лъазе ккола ислам дин. Мадрасалде ритӀе, нилъеца лъазабе букӀине хвалил къагӀидалъ, хадубхунги гьадинан гьаб цӀун хутӀине нилъер Дагъистаналда. Цинги гӀемераб жо дица бицинеб жо, нужее гьелъие тавфикъ кьеги, кӀвелбахъи кьеги, гьаб нилъее гьаб эркенги даимлъайги, гьаб цинги гьазул баракатги кидагосинги, гьасеберан дугӀаги къабулабги нилъее. Аллагь разилъаги. Гьанже хадусеб нилъеда баркалалъул рагӀиги кьезе, цинги баркалаги кьезе нилъеда кӀалъайги гьабизе рагӀи кьолеб буго нилъер районалъул бетӀер МухӀаммади. ХӀурматиял районцоял, Шамил цӀарлъул районалъул жамагӀат. Гьанир лъалелги ратила, гӀемерисел лъаларелги ратила. 1834 абилеб соналъ ГӀещтӀерил мажгиталъул данделъун вуго Дагъистаналъул имамзаби Гъази МухӀаммадги, Гъази МухӀаммадаса хадув ХӀамзат имамги, гьездаса хадув шагьидлъидал лъабабилев имам Дагъистаналъул Шамил вищизе, киналгоги разилъун гьенив вищунги вуго. Гьелда цебеги кӀиго соналъ цебе, 1832 соналъ, Гъази МухӀаммадица абун букӀун буго: «Дида бихьанин гӀоралъ унеб кӀиго чӀалу, цояб дир, цояб Шамилил. Жиндир чӀалу гӀолалъ бачун эхеб анин, Шамилил чӀалу къватӀиб реханин. Шамилил гӀумруги халатаб букӀине бугин, гьесдаса нужее пайдаги букӀине бугин», – абун. Жакъа нилъеда бихьулеб буго, нилъеца гьелдаса пайда босулеб буго жакъаги. ВатӀан цӀунулелъулги босулеб буго, гӀелму лъазабилъиги босулеб буго нилъеца гьелдаса пайда. ГӀакъиллъиги, гьунарги, гӀадлуги, гӀелмуги кинаб букӀана Шамилие Аллагьас кьун. Жакъа нилъ гьаб Усокола районалъул АхӀул гохӀда данделъун руго Шамил имамас гьавуралдаса 50 сон бараб, 220 сон бараб тӀубаги хӀисабалде босун, гьесулги ва гьесул муридзабазулги гьанир хваралщиназулго адабги цӀунун зияраталъ. БацӀцӀадаб нияталда кодоб бугеб боцӀи-малги ва жидерго чорхол рухӀалги кьун гъазават гьабурал гьел имамзабазулги, муридзабазулги, гӀалимзабазулги нилъее баракат камун бугеги. Гьел рагъулел рукӀанаха гӀицӀго диналъеги эркенлъиялъе гӀоло. Аллагьасе рецц буго, гьеб жакъа нилъехъеги щун буго. Гьаб гӀадлу гьечӀелъиги, пасалъиги, балагьалги гӀемерлъараб заманалда нилъер районалъул жамагӀатги, нилъер Дагъистанги, нилъер хӀукуматги Аллагьас кӀудияб балагьасдаса цӀуниги, баракатги лъеги. Шамил имамасул хӀакъалъулъ бицине ккани, гьесул хӀакъалъулъ нилъеда лъазе ккола. Нилъеца тарихиял гӀелмуялъул рукӀа тӀахьал цӀализе ккола гьесул хӀакъалъулъ. Гьединаб цо тӀехь буго, нилъер ракьцояв Бакълъухъа ХӀамзаев МухӀаммад, Дагъистаналъул халкъияв поэт, гьес къватӀибе биччан, гьениб кинабго мухӀкангоги хъван буго, бичӀчӀулеб къагӀидалъги хъван буго. Жакъа гьанире рачӀаразе ракӀ-ракӀалъула баркалаги буго. Аллагьас киназего нилъер зияратги къабул гьабеги. Сахлъи, баркала. Аллагьасе рецц буго, гьанжеялъе чанго соналъ цебе нилъеда лъала, нилъ школалда ругел лъималгицин кӀал ккун бугищали балагьизе, цинги гъозда лъим гьекъезабизе, конфетал кьезе, лъарахъе рахъ-рахъалде как базе армагьа хадур лъугьун, как базе гьукъизе хадур лъараб заман букӀана хӀукуматалъ чагӀазул. Жакъа Аллагьасе рецц буго, нилъги хадур рачун, гьал шагьидзабазул, гьал имамасул, гьал шагьидзабазул хабаде нилъ зияраталде рачунел имамзаби, церехъаби нилъее кьурал Аллагьасе рецц буго. Гьебги нилъер гьал имамасулги, гьал АхӀулгохӀ хӀалул шагьидзабазулги хӀалтӀул хӀасил буго гьеб. Жакъа нужеца пикри гьабе, Дагъистаналда тӀоцебе ислам бачӀана асхӀабзабазул, 40 асхӀабасул ховги бугеб Юждагалъул, Дербенталъул мохъалъ пикри гьабе нужеца, жакъа исламалъул даража гъоба кин бугеб, нилъер магӀарухъ кин бугели. Гьеле гьеб жоги гьав нилъер имамасул хӀалтӀул хӀасил буго. Аллагьас гьесул баракат камун нилъ кӀиябго рокъо тогеги. Гьанже нилъее цо кӀиго рагӀи абизе рагӀи кьолеб буго нилъер Горный территориальный округалъул представитель муфтияталъул ХӀасан ХӀажияс. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял районцоял, Шамилил цӀарги бугеб, Шамилил цӀарги бугеб, Шамилил баракатги щваял районалъул жамагӀат. Аллагьасул салам лъеги нужеда киназдаго. Аллагьас нужер киназего зияратги къабул гьабеги. Гьав имамгун цадахъ цинги махӀшаралда рахъине хъванги батаги. Дида дов ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица абулеб рагӀун букӀана, рахӀимагьуллагь. Гьав Шамил имамасде гӀадамаз абулила имам Чечни и Дагестана абун. Гьав имам Чечни и Дагестана гурила вукӀарав. Гьав вукӀанила дов 85 халифаясда хадусев дуниялалъулго, исламалъулго халифа. Хадуги абула рагӀана дида гъос, доб нахъе, заман нахъе кканагӀан имам загӀиплъила абунги бугила хӀадисха. Цойги хӀадис бугила: «مثل أمتي مثل المطر لا يدرى آخره خير أم أوله». Дир умматалъул мисал бугил цӀадалъул мисал, жиндир авалалда пайда букӀинеб лъалареб, ахиралда пайда цӀикӀкӀун букӀинеб лъалареб. Цинги балагьараб мехалъила гьав Шамил имамасе дов Абу Бакар асхӀабасул гӀадинаб иманги бахӀарчилъи кьун букӀун бугила Аллагьас. Гьеб жо абулеб рагӀана дида гъосха. Гьаб дуниялалъул гӀалимзабаца, гӀадамас гьаб научный гӀилмуялъ доказать гьабун бугила абула, дуниялалда бищунго цӀикӀкӀун гӀадамаз кӀодо гьавулев чи авараг вукӀанила МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьесда хадуб халкъалъ кӀодо гьавулев чи Шамил имам лъугьанила. Бищунго халкъалъ кӀодо гьавулев чи. Дица Аллагьасда аскӀоб даража-макъам гуро абулев вугев, халкъалъ кӀодо гьавулев чи Шамил лъугьанила МухӀаммад аварагасда хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги гьезул баракат-шапагӀат нилъее щвайгиха. Гьанжеги гьев Шамил имам вукӀун вугоха, гьаб 25, 27 соналъ вагъулеб мехалъ, гъазаваталда хасало, риидал, гьанже гӀадинаб условие гьечӀеб заманаялъ, жегиги рузман къоялъ суннатаб черх чури течӀев чи. Жакъа къоялъ нилъетӀе хӀисаб гьабе, гьаб условиялда рузман къоялъул суннатаб черх чури тӀадабинцин абулел гӀалимзаби руха, гъодигӀан кӀвар бугеб жо, нилъеца чан чияс гьеб жо тӀубалеб. Цинги гьелда гӀунтӀунги аварагасул суннат цӀунулев чи вукӀана гъов. Нилъеда гъосул Шамил имам нилъеда жани къимат буго, цо бахӀарчияв чи вукӀиналъул рахъалъ буго нилъеда жани гъосул къимат. ГӀадамазда жани цо чи цо пуланаб жоялдалъун машгьурав вукӀуна, амма Аллагьасда аскӀоб гъосул кӀодолъи цойги батӀияб жоялдалъун букӀуна, букӀине бегьула. Шамил имамасул нилъеда жаниб кӀодолъи, гъосул бахӀарчилъи гьунараллъун батани, Аллагьасда аскӀоб гъосул кӀодолъи букӀана гьаб жанисеб тӀарикъаталъул батӀинияб рахъалдалъун. Гьагъалдалъун букӀана гъосда Аллагьас аскӀоб гъосул кӀодолъи. Аварагасул суннатги цӀунарав, шаригӀаталъул нухги ккурав, цинги нахъе къазе ккараб бакӀалда нахъе къалев, тӀаде кӀанцӀизе ккараб бакӀалда тӀаде кӀанцӀулев, абизе ккараб бакӀалда абулев, абичӀого тезе абичӀого, щиб бакӀалда кин поступать гьабизе кколевали лъаялъ. Жакъа къоялъ нилъее бищун къваригӀараб жо буго, жакъа заман буго эбел-инсуца лъималазе замечание гьабизе бегьулареб. Гьабунани лъимал барщулеб. Росас чӀужуялъе замечание гьабизе бегьулареб. Дибирас жамагӀаталъе замечание гьабизе бегьулареб. ГӀалимас замечание жагьиласе гьабизе бегьулареб, гьабун хӀехьолареб. ТӀад вугев хӀакимас цеве хӀалтӀухъанасе замечание гьабун хӀехьолареб заман буго жакъа. Амма нилъер дин, гьав Шамил имам сабаблъун нилъеда жаниб цӀунун хутӀараб дин буго, замечание гьабизе тӀадаблъун бихьизабураб дин. Нилъ руго замечание гьабизе бегьуларел чагӀи. Замечание гьабизе тӀадаб жо буго шаргӀалда. Амма замечание, насихӀат буго нужее, замечание гьабе чи вихьун, бакӀ бихьун, цинги хӀеренго, берцинго, гӀадамазда цее суризавичӀого, отдельно, жиндасаги гъов гӀодовегӀан вихьичӀого, жуго тӀадегӀан вихьичӀого, цинги изнуги гьарун, дуе замечание гьабуни мекъи бихьулищги абун, тӀаса лъугьаги абун, гӀайиб гьабугеги абун, цинги рокъотӀа гьабизе ккола замечание. Гьединаб заманаялъ нилъее бищун лъикӀаб жо буго, шаригӀаталъ тӀад гьабураб жоги буго, гӀалимзабаца Къуръаналъухъ балагьун, хӀадисалъухъ балагьун хӀукму гьабураб жоги буго, диналъул церехъабазда нахърилълъа, дуниялалъул церехъабазда нахърилълъа. Мекъаб жо нилъеда абулеб бугонигицин абун тӀадеги жубалеб буго гӀалимзабаз. Дица абулеб гьечӀо, чи чӀвай абуниги, гьекъе абуниги, хъахӀбалъи гьабе абуниги, малъа гьабейин абун. Ну, цо букӀунха гьадинисанги, гьадинисанги бегьулеб жо. Цинги жакъа гьедин абулел церехъаби жакъалъизегӀанги рукӀинчӀо, жакъа тем более рукӀунаро. Гьединлъидал церехъабазда нахърилълъине, диналъул церехъабазда, дуниялалъул церехъабазда нахърилълъине нилъее кколеб бакӀалги. Цере Шамил имамасда данде рахъарал чагӀи мунафикъзаби рукӀун ратани, жакъа нилъер церехъаби дов Шамил имамасул нахърилълъарал чагӀи руго. Досул ирсилал руго, дозда данде рахъарал чагӀи щал руго? Муъминзабийищ? Гъолъулги хӀисаб гьабизе ккола. Аллагьас квербакъаги, Аллагьасда цӀунун хутӀаги, Аллагьас нилъеда гьоркьоб цолъи, вацлъи, гьуинлъи, рокьи-хинлъи даимлъаги, церехъабазда нахърилълъине квербакъаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги. Сайфулла къади къуддиса сирругьу гьаб дуниял сверун буго Сайфулла къадияс, гьаб исламияб диналъул жиндие цӀикӀкӀел тӀаде жо кьолев чи, жиндаса цӀикӀкӀараб лъай тӀарикъаталъул бугев чи ватулищали балагьизеха. Цинги нахъвуссун Дагъистаналде вачӀун вуго Сайфулла къади, Сайфулла къадияс хъван буго ХӀасан устарасухъе. Гьаб нилъер Дагъистаналда гӀадин бацӀцӀадго гьаб исламалъул, ислам хутӀун цӀунун гьечӀила, гьеб ислам цӀуниялъе цӀуни бугила гьав кӀиго кӀудияв имам Гъази МухӀаммадилги Шамил имамасулги баракаталдалъунилан. Гьанже гъо ХӀасан хӀажияс бицинищха, тӀолго дуниялалъулго имам вукӀанила нилъер Шамил имамилан абун, гьелъие цо хӀужалъун букӀине бегьулеб мисал бачине бокьун буго дие. Дов Турциялде имам Шамил щвараб мехалъ, доба дов Мисриялъул бетӀерас кьезе кколеб налог жо кьоларев вукӀун, рагъ гьабизехъан вукӀун дов кӀиябго хӀукуматалда гьоркьоб. Цинги дов дозул султӀанасдаги кӀалъан, жив гъосда кӀалъазе инегӀан чӀайилаги абун, гъовеги ун гъосда абун буго, гьаб бусурбабазул кӀудияб кӀиго хӀукумат нуж цоцалъ рагъанани, гьал бусурбаби капурзабазда цебе цинги рикьараб рикьи кьун, цолъи хвезехъан бугил гьазул, цинги гьасе хабар бицарав гъос абун буго, дуца малъараб гьабилин жинца. Гьеб мехалъ абун буго имамас гъосда, дуца дурго гьев вас, кӀудияв вас, досие сайгъат гьавун, дов султӀанасе кьейин, Турциялъул ханасейилавун. Гьанже дуца малъараб гьабилилаги абун, сайгъат гьавун кӀудияв васги витӀун вуго дов Мисриялъул султӀанас, ханас гъоса цадахъ гӀемераб досие сайгъат-саламги битӀун буго. Гьагъаб жо бихьараб мехалъ, цинги ццин бахъин букӀарабщинги къватӀибе ун, вохахинлъунги лъугьун, жиндирго ясги кьун дурцлъун вахъинавун вуго дов вагъизехъан вукӀарав кӀиго хӀукуматалъул бетӀерас гьасул васасе гъосул ясги ячун, гьаб рекъел ккун цолъи ккун буго. Гьоле гъосул дуниялалъул уровеналда кӀиго хӀукуматалда гьоркьов имамас гьабураб цо поступок гъосул бажари-къуват бихьизе букӀине. Цоги гъоб рухӀияб рахъалъ гъосул цебетӀей бихьизе букӀине, дов имам дов Мисриялде унеб мехалъ, куто ПиргӀавн гъанкъараб бакӀалде щвараб мехалъ гама кутакалда багъарун лъугьун, цинги гьабизе жо лъугӀарал чагӀи дол гамихъаби кӀанцӀун руго имамасде. Имамасда лъангицин гьечӀо, Аллагьасехун вугеб хӀузуралда вукӀиналъ гьаб лъугьунеб жо лъачӀого вугев имамас аскӀов рачӀун руго, жодое гьаб пуланаб къварилъи ккун буго, щиб гьабилилан абун кӀанцӀун руго имамасухъе. Имамас хъвазе хъван цо гьитӀинаб кагъат кьун буго гъосухъе, гьаб кагъат рехе ралъдалъе, гамидаги хъвазе биччачӀого. Гьеб кагъат ралъдалъе рехарасего, ралъадги гӀодоб буссун буго, гъоги рилълъун руго. Имамас гъолда хъван букӀун буго, мун цинги Аллагьасул амруялдалъун мутӀигӀлъулеб ралъад батани, мун гӀодобе биччайила, батичӀони дудаса щибниги хӀажат гьечӀила жодуейилан абун. Гьал рагӀаби, кӀиго рагӀаби, нилъеца гӀадатиялъун толел рагӀаби хъвараб мехалъ, имамасул гьеб бакӀалда карамат загьирлъун буго. Гьединав чи вукӀана имам, гьаб АхӀулгохӀалдаги, цинги лъалезе ракӀалде щвелъун букӀине, лъаларезе лъазе букӀине, гьаб бакӀалда гӀурус пачаясул аскаралъул 33 000 солдат чӀвана гьаб бакӀалда. Нилъер имамасда сах рукӀарал рагъухъабазул Бадруялъул гъазаваталда рукӀарал гӀадинасе 300 000 чияс чи гуро гьаб бакӀалда шагьидлъичӀо. Гьеле гьеб жоги гьечӀищ кӀудияб карамат, 300 000 чи кив вугев, 33 000 чи кив вугев? Гьебги имамасулги, гьел чагӀазулги къуватги бажариги, Аллагьасдехун бугеб мугъчӀвайги, гьал чагӀазе цинги чӀаголъи бокьулелдасаги цӀакъ гъозие хвел бокьулеб букӀиналъулги гӀаламат буго. Гьанже нилъ зияраталъ щвараб бакӀ Унсокол район бугелъидал, цинги Унсокол районалъул имамасе рагӀи кьезе бокьун буго, нилъеца цогиги рагӀи абизе. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم. Хириял диналъул вацал, Шамил районалъул жамагӀат, баракатаб агьлу. Аллагьас нужер гьаниб бахъараб хӀетӀе алжанада жаниб бахъе сабаблъун батаги. Я Аллагь, нилъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьал имамзабигун, гьал шугьадалгун цадахъ Бичасул авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул байрахъалда гъоркь рахъунелъул гьареги. Хириял диналъул вацал, لا يعرف أهل الفضل إلا أهل الفضل абула, хиралъиялъул агьлу хиралъиялда гуронани лъаларин абун. Аллагьас нуж кӀодо гьареги, чанги чи вукӀун ватила жакъа гьанив вачӀине рес букӀарав, жиндир вачӀине санагӀатги букӀун вачӀинчӀого чӀарав. Гьего куталъ рукӀун ратила жиндир рес цӀакъ бокьун букӀун, жидее рес регӀичӀел. Гьел рес регӀичӀелги гьанир рачӀарал нужерги, иншааллагь рахӀман, Аллагьасде хьул буго гьаниб бахъараб хӀетӀ гӀадада хвезе теларин абун. Гьал чагӀи кӀодо гьарун рачӀарал чагӀи Аллагьасги кӀодо гьабиялде хьул буго. Хириял диналъул вацал, Шамилилги, шугьадаазулги, гьезул баракат нилъее щваги, гьаниб цере рукӀарас гӀемер бицана. Гьаниб кигӀанисеб куцалъ чан букӀараб, кигӀанисеб букӀаран абун. Кинаб бугонаниги цо дир рекӀалъе асар гьабураб, дол цере рукӀарал имамзаби, дол чагӀазухъ лъикӀ хӀисаб гьабураб мехалъ, гьадазухъе мутӀигӀал рукӀун руго гьал жамагӀат. Нужеца хӀисаб гьабеха, 7 сон барав гьитӀинав вас Шамилил, гьагъав вас гьаб бакӀасан рорчӀун ине мехалъ, гьанир солдатасул гьодитӀаги лъун вачун ине вугев чи, гъосда хеч лъун ккун хӀатӀида ругъунлъун букӀанила. Гьагъав ругъунлъурав чияс, гьагъав гьитӀинав васас абун буго гъо солдатасда, дуд имамас абун букӀинчӀищдила, ругъунлъурал чагӀи гъоркь рехин, гьел чагӀазухъ руссун чӀугейин абун, жив гӀодовги рехун, дурго унел нухда цеве адилин абун. Муридасда, жиндирго тӀад лъун вугев гьитӀинав муридас, гьитӀинав васас абулев. ГьагъадагӀанги мутӀигӀал рукӀана, хириял диналъул вацал. Щай нилъеда лъала дов УхӀуд мегӀерада ругеб мехалъ, дол чӀорботӀал речӀчӀулел чагӀи Бичасул авараг гӀалайгьиссалату вассаламас 50 чи тун рукӀана дова. Дол 50 чиясда абунги букӀан Бичасул аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас, бергьенлъи къун ккананиги нуж гьеб мегӀералдаса гӀодор рачӀунгейин абун. Дол додас гӀодор рачӀана, гьеб мехалъ доб мисаллъун букӀине жакъа къоялда щвезегӀанги, дол бусурбаби хъвана доб бакӀалда. Щай цеве вугев имамасе, цеве вугев бетӀерасе мутӀигӀлъун. Гьединаб жо букӀуна жакъа мисаллъун букӀин. Жакъа бакӀалда рачӀун. нужги, нужеда рачӀине рокьаралги киналго руго нужеда цере ругеб бетӀерасухъе, имамасухъе гӀенеккун гьанир рачӀарал. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги гьединан церехъаразе мутӀигӀлъизе, цере ругел нижееги кьеги нижеда тӀад ругезе мутӀигӀлъизе, гьаб кинабниги Дагъистанго, кинабниги гьаб нилъер республикаго цолъиялда бачине, гъункиялда букӀине, гьуинлъиялда рукӀине Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Аллагьас гьанир нужеца бахъараб хӀетӀ гӀадада хвезе тугеги, гьазул баракат щолеллъун Аллагьас нилъ киналго гьареги, гьев бичасул аварагасул байрахъалда гъоркь гьалго цадахъ рахъунеллъи гьареги. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله. Аллагь разилъаги, гьав нилъер имамас, цо имамас гӀелмуялда кьолеб букӀараб кӀваралъул бицине букӀине бокьун буго дие. Гьаб бакӀалда къоялъ вагъизе вагъун, цинги къаси «Инсанул гӀуюн» абураб сираталъул тӀехь цӀалулеб букӀун буго, щибаб сордоялъ маркӀачӀу ккеда хадув имамас муридзабазе. ГьецӀ хӀисаб гьабеха, тӀубараб къоялъ вакъиялда, къечалда, цоял лъукъун, ругънахун рагъулел руччаби къаси-къаси дарс цӀалулеб гӀелмуялъул. Гьаб бакӀалда тӀад гъазават гьанивги киса-кивего Дагъистаналда гъазават гьарулев имам хьвадулев вугеб мехалъ, щибаб бакӀ-бакӀалда имамасул харжги кьун тарал гӀалимзаби тадрис гьабулел. КигӀан къуватаб бажари бугел рукӀаниги, жал гъазаваталде дуда цадахъ рахъиналев ахӀтӀола ругел чагӀи, нуж гӀелмуялъул агьлу вуго, нужее гьеле нужее гъазават, нужеца гӀелму малъейилан гӀелмуялда руссинарун рукӀана имамасул чагӀи. Жакъа нилъее кьун буго рес. Цинги Аллагьасул дин лъазабизе батӀаго мадрасал жаниб чӀечӀунаниги, гьале СагӀид устарасул тӀехь буго, Къисасул анбия, аварагасда байбихьун, жакъа нилъер СагӀид МухӀаммад чӀоялде щвезегӀан, нилъер Дагъистаналде тарих ислам бачӀиналъулги, гьаб АхӀулгохӀалъулги, Шамил имамасулги гьезулги буго гьаниб жаниб рехсей. Гьадинаб тӀехь рокъоб жаниб гӀодоги чӀун цӀализе рес буго жакъа нилъее. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьанже халат гьабиларо, цинги нилъ нахъруссине кколелъул киназулго зиярат къабул гьабеги, нияталги рацӀцӀад гьареги, гьанир рачӀунеб мехалъ букӀаралдасаги рухӀияб, иманияб къуватги щун нахъруссине хъваматаги, кинавниги чи сах-саламатго Аллагь авараг разихӀалда рукъалдаги рачаги. Гьанже цо дугӀа гьабизе ккела. ГӀамир вихьулев дигӀаду, гьандихъ ГӀамир дугӀа гьабизе ккела, ГӀамирица. Гьабе, гьабе. Амин. Амин. Гьаниб кӀалъазе чагӀи гӀезегӀан рукӀана, гьаниб заман дагьаб бугелъул нужеца гӀайиб гьабугеха. Нужеца Аллагь разилъаги, зиярат къабул гьабеги. Гьадинал гӀаламатал жинда тӀад загьирлъараб алжанул ракьалдаса букъат буго АхӀулгохӀ. Аллагьас лагъзадерил имтихӀан гьабулелъул талихӀ кьураб руссараб свери буго АхӀулгохӀ. Сверухълъи нуралъ цӀураб, пайдалъул махӀ бахъараб, бахӀарзазул цӀар щвараб мегӀер буго АхӀулгохӀ. Шагьидзабазул рухӀал хӀурул гӀинзабаз рачун, барзахалде роржараб матӀар буго АхӀулгохӀ. Муридзабазул зикру зобалазде бахараб, хиралъиялъ бакӀ ккураб мазкар буго АхӀулгохӀ. Замана херлъанагӀан халкъалъе жиб гвангъараб жавгьаргин якъуталъул чирахъ буго АхӀулгохӀ. Чанги капурчиясул черхалдаса батӀалъун бетӀерги бигун араб галан буго АхӀулгохӀ. Нус-нус чиясда данде цо-цо мурид вагъараб рагъазул бицен бугеб магӀрак буго АхӀулгохӀ. Имамасул гъалбацӀаз биял гӀодор ретӀураб Бадругин УхӀудалъул гьалмагъ буго АхӀулгохӀ. БахӀарзаз хвалчабазул лъелалги гъурун рехун, Харбие нахъе тараб къалгӀат буго АхӀулгохӀ. Къоккедал руччабаца чалмаби къан агъраллъун, черхалда ярагъ бараб бакӀги буго АхӀулгохӀ. Асирлъуде инчӀого имамасул тӀулил яц тӀаса гъоркье кӀанцӀараб кьуро буго АхӀулгохӀ. Кьварарал гӀолохъабаз гӀумру кьун къарцӀунараб Къадисияталъулги лъалкӀда буго АхӀулгохӀ. 300 шагьидасул хобал жинда тӀад ругеб Жаннатул БакъигӀалда релълъун буго АхӀулгохӀ. БайгӀату Ридваналъул агьлуялда кинниги Аллагь разилъаразул макъам буго АхӀулгохӀ. Эбел-инсул рахъалъан 50 чи изну кьун росулезул росу буго АхӀулгохӀ. Баракат тӀалаб гьабун, муъминзаби хьвадулеб, зияратазда гьоркьоб ханлъун буго АхӀулгохӀ. Историялда жаниб хириял бакӀазулъги хаслъи жиндир тӀокӀлъараб тӀалъи буго АхӀулгохӀ. ТӀаде рачӀаралщинал гьалбал къабул гьаризе къуват жедей кьуразул ватӀан буго АхӀулгохӀ. Аллагьасда цере чӀун жал гьоркьор ккун гьарани, жаваб щолеб къавмалъул хӀарим буго АхӀулгохӀ. ШаргӀалъ рикъараб рачел чучичӀого рагъарал, регизе хоб щваралги, щвечӀого хутӀаралги, Шамил имамгун цадахъ диналъе квербакъарал камилал шугьадаал, барка нужее алжан, ислам гӀарцухъ бичичӀел, бечелъиялъ гуккичӀел, БетӀергьанасде мугъчӀван таваккалго хьвадарал, гулие керенги кьун кьалул майдан цӀунарал, цӀар рагӀарал бахӀарзал, барка нужее алжан. اللهم صل وسلم وبارك عليه.